salju ya, banyak ya. Hanya sini ya. Kenapa? Yuk lihat sana ya. Udah anget ya, nggak dingin. Anget ya, nggak dingin. Tadi pagi, iya tadi pagi dingin ya. Ya, bye bye. Dingin nggak? Dingin nggak? Nggak dingin. Tapi lagi main sama papa ya, main labirin ya. Ya udah tidur. Kami mau bobo tuh. Salju nanti basah ya, Raffi mau bobo. Iya, mantap. Senang aja main salju ya.